nje namhlanje Engakusho uthini ukuphawula asinakona sisebenza kanzima i-ANC sihlala isikhathi eside lana siyalibona ushintsho sazala abazali kunenkinga eningabi thina sibaleka amasosha nabazali bethu sasibelethe sabancane siyakhumbula uma eqhamuka amabhulu ukuthi kakubalwe kanjani manje amaphoyisa sesasabona ukuthi yini yeah Esingiyisapota ngoyini babami inkatho kodwa bathi amesibabule nge-ANC babami inkatho ubaba ngiyambuza yini baba engibonayo ongenzela yona akangiphenduli so mina ngiyayiphendula umabizela ukhetho lokuqala nangisemdondolo ehlabathini namhlanje ngisedamini ngihlala phasweni angithi simile kababayekela lonke kodwa umabizela wami umphakathi ngabe ngiyeleni iy'kole ngafunda kusona sisambile kwakumnyama namhlanje ekhaya ngenxa-ANC umabizela babeney'nkinga ekhaya babazwela babenezimkhaso namhlanje ingane zifile mahhala zidla mahhala yebo ngenxa ye-ANC yebo kamalo sephambili sahlala edamini kuwubhuqula edamini yeah sadlala la kuwe imizela kosamasasha ukudlula mengesethe dashini abantu bathi nina nivotela i-ANC ngoba niyadla nge-ANC ungathini ukuphawula kulona asindi kuyimanje angisebenzi ngiyayihlanganisela wayibona abadlili sebesuthi sebebona ukuthi manje isiro ngoba sebesuthi bona labantu abasisi badlili bona nje besishasha amatoho bona debela sebekwenza into manje bakhathaza ngemoto abayithola ku-ANC abona babuze namhlanje iy'moto abantu benazo khona khona amehlo ngawo ngibaleke ngithi kodwa bona bakhala ngoRamaphosa uthini bokukhala kwabantu bakhala ngoRamaphosa yilabo ngoba bona lapho singatshaka shuthi banobandlululo banobandlululo bona ngabi nobandlululo ngihamba nge-ANC mina angitholi i-ANC ngenxa yomuntu ngitholi i-ANC hayi ikhanda lomuntu ngani ikhanda lomuntu nje abayeke ikhanda lomuntu baqhubeke nje uyakhonela mgodi wamangcwabo ngoba la embolweni uzofika ikhona imigodi esamncane uyanyusela umgodi masekupheli masekubathi nalapha bathi abanye uRamaphosa waletha amasosha akhahlela abantu ngesikhathi secorona amasosha vele ayikhona ukugada uluselana so wena uthi nje uRamaphosa umsulu akanalutho angeke imlephele ngabe nazi inkinga zakhe mina ngoyibona awuyibonanga asaboni lutho ngabona lutho nehemi ingakho nje ANC hambe phambili usisazophatha ngizwa kahle haleluya